Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, aji khan apni khan sob karne exclusive ekta khobor ani di ase, aru khobor khushi la khobor ami khan la state karne bi ase, nohole bi ami khan la manu karne ase. Koa nishina recently ami khan la OTA pra officer pass out hoine, especially Naga chokra ekjon olai kena hala, tai logote kotha kuribole ase, aru tai kun ase koile bi, hini toh Kakshe Yepthomi. Tai aji ami khan logote ase, tai homoi di kene, tai laga journey, nohole bi before OTA te ja la age te officer hua laga age te bi tai la life kinka thakishe, etu la opor te olop hota hoti kuri sabo. Thank you, sir. Thank you very much first apni time di ase. Koa nishina officer bi apni hoi jaise, OTA te jai kene, aru koa nishina age te before officer laga life to kinka, etu la age te kinka thakishe? Normal manu la life. Normal life to ne thik hi thakishe, because moi to born and brought up, moi to class 6 para Sainik School na join kurishe. To ine moi la life to bishi bhag to ine fauj phale thakishe. Army phale ine train kurna aha la type thakishe. To moi to thik ase, Sainik School join kurim de olop to diktar thakishe moi first te. Family te sabse chutu ase. To olop pampered bi thakishe. To jai na notun notun hikya to like nijor ke sabo lage, nijor la kam koribo lage, nijor la kapra dhula lage, class 6 te iman bacha thakishe. To olop to diktar thakishe. Hoile moi para tak moi cope up koribo try kurishe. To ena kurina moi ke 6 para 12 tak tate pass out hoishe. Etu pichete moi engineering join kurishe. Engineering karne puribo loishe. To engineering 4 saal moi Bhopal te purishe. Etu pichete moi struggle tu thakishe moi. Moi ke guidance kuribole thaka nai. Etu la age te tu guidance tu moi tu khali ekta entry ekla jani thakishe. TGC entry koina ekta thakishe. To technical entry te etu ekla ase bhabina moi najane. To moi etu ekla try kuri thakishe moi. Dui bar try kurishe moi SSB. To moi dui bar fail hoishe. Matlab, moi jani thaka nai. To moi to ine jai na, I was pretending to be someone else. Moi nijor nohoi kena, nijor kiba ekta pretend kuri thakishe moi. To moi to najane. Hoile moi yate bamni moi ekta thanks bi kobo mon jai, etu 7 Assam Rifle khan ke na. Ekta moi la ghor la bosti la osor te ekta posted hoina ase, to thakishe tai. Tai bi jai ase, Major Aman koina. To yate moi la GB, moi la head GB lote bohi thakishe moi. To head GB para koishe, "Etu moi la bhai ase." To tai para head GB ke thanks dibo mon jai. Tahan karne ekla moi yate khara kuri ase. Tahan etu line nathakile moi janibo thaka nai. To Major Aman para moi ke koishe, "Toi alag entry try kurishe koi na?" koishe moi. "Najane," moi koishe. To tai para camp te matishe. Tai para form tak bi tai fill kuri dishe moi karne. Koishe, hodai tai la camp te anytime ahibole de moi ke. To camp te tai lote bohi kena tai ine normal conversation nishina hi rakhe moi jon. Aro kitab pura nishina bi nohoi, eku pura nishina bi nohoi. Conversation rakhi rakhi na next time moi la calling letter ahishe, moi jaishe exam dibole, Bhopal te jaishe. To moi ja to etu time te to moi iman eku book preparation eku nai. I was just being me, normal me. Jai na ine dishe. Dia to, like, najane kina hoishe, hoile ine pass hoi jaishe moi. Sob 5 days interview thakishe, pura 5 din clear hoishe. Aise moi to khushi paishe, bishi khushi pai kena moi sir ke bi call kurishe. Moi pass hoishe koina. Aise etu karne moi 7 Assam Rifle khan na, yate thakan. Aro moi ekla nohoi kena, tahan to happy ase, tahan to khushi ase, tahan to sob ke modot kurile. Aro tahan 1 taka bi nalo, moi etu dikhishe, tahan 1 taka bi nalo, ulta tahan free para sob ke hikai. To ene Naga manu khan yate thaka manu khan bi, kunba etu eku interest lagi ase koile ena khan te to, ene tahan lote jabo paro. Aro contact napaishe koile to moi ke contact kuribo paro, moi contact kuribo paro tahan ke. Kote kote field para, ki style para jabo mon jaile bi tahan ke kobo paro. To moi la journey to, like, help kuribole manu thaka nai, diktar thakishe hoile bi tai bhabishe to, tai para moi ke bishi help kurishe. Aise moi aise clear kurishe, merit in hoishe, aise moi OTA join kurishe aise. Koa nishina apni first ekta pampered child thakishe, sob para chutu ase family te. And then suddenly ekta pampered atmosphere para jai kene discipline laga life kintu Sainik School te apni paishe. To apni koishe struggle bi thakishe, diktar bi cope kuribole bi diktar thakishe. To etu la opor te pampered child khan ke bi kinka ki kobole mon ase, kinka ki kobole bo? Nai, etu tu manu la opor te bi ase ena kobo pare. Hoile pampered child khan ke try kuri ekbar. Toi ek ghor te kam kurisa nai, eku kora nai. Hoile toi ene try nokure tohan. Ekbar try kuri sabi. Nijor la kam ekbar kurina try kuri sabi. Etu ekbar sai sabi. Satisfaction pa tu na. Etu satisfaction loi kena na age jabo lage. Moi kam kuri sa nai, moi tu kuri sa nai, eku kuri sa nai. Hoile moi kitiaba ekta kam notun try kure. Nijor la kam tu bhal thakile, bia thakile, sundor thakile bi khotom hoise koile tu khushi pai mon pura. Nijor pura kam kura la tu. To moi bi ena ena nijor ke hikai kena bacha thakile bi nijor la almara safa kurise koile tu almara saf dikhi jai. To nijor la effort tu dikhi jai. To moi nijor pura kam kura la tu moi tu khushi pai. To ena kurina nijor ke self motivate kuri kuri kena khushi pai moi la nijor la moi kiman putting kurise tu sabo mon jai na. To khushi pai. To ekbar tohan bi try kurise. Try kura nai koile tu naparo etu tu. To try kurise etu khan bi ekbar nijor la kam. Apni Sainik School te thaka time te apni koise 6 nohoile bi 8 years something thakise koise. To tate ja tu pampered life pra jump kurina discipline life hoi jaisile. To tate major apni main ki hikibole parise? Etu ekbar janabo paribo mohan ke. Main tu moi Sainik School para tu duita hikise. Ekta tu discipline, ekta tu time. Time tu bishi important ase. Like morning PT para even rati tak naguma tak time duro lage mohan hodai. Time la hisab te jabo lage. Mohan thik ase games kheli ase. Games la time khotom hua nai. Mohan ground para bahar olabo napare to tate to. To ena ase chutu mutu hoile bi time ase. Etu la time para olabo lage, etu la time para gusibo lage. Etu time la value bishi jani jai mohan tate. Aro discipline. Moi respect kure, moi bacha time Sainik School te puri ase, moi bahar olai. Bahar olai na manu khan ke sai. Chutu chutu bacha khan, like, moi la age khan hoile bi, moi etu time te bacha thakise to, tahan koi dangor dangor manu khan ke bi gussa kurina hala kure, challenge kure, ki kure. To tahan karne normal lage. Hoile moi karne to sai kena bi olop alchi lagi jai. Like, respect na, tahan ke to etu hikia nai pare. Moi to seniors khan ke respect koribo lage, elders khan ke respect koribo lage. Tate para hikise. To moi bahar olai na bi etu manu khan kura sa to moi to ekdom guilty lage moi nijor ke manu khan kura to. Aru tahan ke kinaka hikabo na etu bi bhabe. Hoile bi enai brought up kurise to moi to kina try koribo, moi to effort dalibo try kore, tahan ke kobole try kore. Hoile bi etu manu khan ke respect dibole la, dangor khan ke respect kore la bishi hike, aru discipline aru timing bishi important, tate bishi hike tate. Leadership bi bishi hike tate. Hoile leadership te to situation ase, manu la opor te hoi jai tate leadership to. Manu effort dala la opor te bi hoi jai. Sob manu leadership tu nahike pare hoile bi hike tate na. Hoile bi manu la opor te hoi jai. Hoile discipline aru timing tu bishi hike tate. Okay. To koa nishina apni OTA te ja tu, apni ke kon itu army life te jabole bi Major Aman pra bi guide kurise. Apni tai ke bi thank dise aru apni laga head GB pra bi, Gaonbura pra bi first tai logote introduce kura laga bi ase. To OTA laga ja tu procedures kinika thakise aru gusa piche te OTA laga tu bhitor te kinika saise aru kinika thaki manu khan tu itu ekbar officer kinika train kure tate itu la ekbar janile bi bhal. To bhitor te ki jai etu khan tu kobole tu naparo bishi hoile bi ene moi la hisab te moi kola tu moi thik ase Sainik para brought up thakise. To Sainik para olop piche moi engineering pura ni moi like sports khan to chara nai. Moi kheli thake, nijor ke fit rakhi thake. To OTA join kura to moi karne to physically to eku problem thaka nai moi karne. Thik ase, sports khan te bishi bhal excel kurise moi. Aro physical activities khan moi la PT khan ki sob bhal para excel kurise moi sob. To moi karne physical khan to ene easy thaki, ene easy bi nohoi, ene normally jai jaise, pass hoi jaise sob. Hoile moi mental, tan mental khan olop de na, mental khan olop de, tan olop diktar thakise, etu diktar thakise. Aro moi yate ekta kobo mon ja tu Naga manu khan ke etu khan koa tu moi kitab te eman serious thaka nai de. Hoile moi bahar jai, kiman upor jai, kiman upor jai, moi importance, value, kitab la value bishi janise. Moi itya tak bi hua nai, moi khotom hua nai. Moi bi aro bishi pura lage. Aro moi itya regret kuri ase, moi poila ketia pura nai. Etu regret tu pa ase moi. To aro academy te bi puribole bishi thakise. 11 months te para subject eman borta ase puribole. Aro puri ase moikhan. Puribole time bi napai, hoile bi puri ase. Aro etu jabole bi puribo lage. Like, gusibole puribo lage, bahar ola piche te puribo lage, itya bi puribo lage. Aro kiman exams ahi ase moi lage, moi sob etu puribo lage. To ki ki kuri thakile bi, moi toi ki sports kuri thaki, etu khan toh sob secondary rakhi de. First important tu kitab tu nacharibo lage, aro way of studying etu hikibo lage. Sob manu alag alag way of studying thake. To moi itu bishi late hikise moi. Moi college te thakam te moi hikise to. To moi to class 12 ena tak to bishi bia thakise moi, like, moi la way of studying itu moi jani thaka nai moi nijor la. To moi la way of studying to moi to reading nohoi, writing nohoi, moi to listening thakise. To moi to hunia hi bishi hike. Moi to jani thaka nai poila to. To moi la sathi khan ke, moi college te apse de. College te apse de bi moi la youth points khan note down kore. Moi books dikhile na alchi lagi jai pare. Like, ena type manu ase moi bi. To olop lazy hoi jai. To moi itu ke overcome korile, kina overcome koro, moi itu try kori thakise. Moi la way of study ni galti ase neki, moi itu bisari thakise. To moi YouTube khan te itu la topic olai na YouTube te dalibo. YouTube te para play kurina hunibo. Huni kena iman bhal bhal teaching bishi ase YouTube te. To moi note down khan kuri thake, points khan note down kuri kuri kurina enai pure. Moi lamba lamba na likhi de, so that moi alchi na lagibo purole. Aro main main khan sob duri duri na pure. To moi bahar ja piche de tate academy te bi enai thakise. Moi la sathi khan para moi ke dure. Moi la sathi one group circle kure. Aro tahan para explain kure moi. Aro etu huni moi. Huni huni kena moi points khan ekla likhi likhi na jane exam te moi. Bishi bhag moi la learning skill tu bishi bhag tu moi jani ja tu moi listening te bhal ase kena moi na. Etu moi observe kurise. Aro etu observe kura tu moi try kurise karne. Moi likha bi likhi likhi na pura bi try kurise. Nijor pura bi try kurise. Sob try kurise. Sob manu nijor nijor la alag alag thake na, to sob manu ke try kuribo mon jai. Try kurile tu najanibo to khan bi, to ki te bhal ase. Moi la sathi khan bi ase, likhi likhi na bhal bhal man pora khan bishi ase. Hoile nijor la kiman joldi bisaribo paro, nijor la benefit ase. Phat phat bisari loi, to kina ki tui understand kuribo pare, to etu bisari loi etu. Koa nishina apni bi first te toh book ke toh sabole bi mon thaka nai, nijor laga way of studying bi ase koise. Bitor te pura bi bishi important ase, to physical laga bi training kinka thake, apni koise mental la bi ase, physical bi sai na nasai tahan? Physical aru mental, physical to sabse important ase tate. Academy la bitor te to. Hoile bi manu khan thik ase, moi to bahar para ena kheli kheli na jaise, moi to join kora la din para ola tak moi to 1 kilo, 2 kilo bi weight change bi hoi nai moi. Hoile sathi khan bishi ase. Tohan believe bi nokoribo pare, hoile 2 months la bitor te 20, 15 kilos down tak bi hoi jai tahan. Thik ase, training khan ki kore tu nako, hoile bi ena down hoi jai. Hoile bi iman diktar thakise. Like, moi tu tahan tu purely civil background para aha khan ase. Kunba khan tu sida engineering khotom hoi kena engineer la kam kuri thaki na office te bohi kena kam kuri thaki na exam clear kurina aise. Kunba khan thik ase, fit khan bi ase, non-tech khan, NCC khan tu, NCC entry khan tu tahan tu bishi bhag tu fit thake. Tahan tu ahe, ekelogte train kure. Hoile bi, like, moi tu, moi la level te tu moi thik ase, diktar tu thakise, moi bi diktar thakise, to hoile, like, tahan nishina iman tu kiba ase, dukh tu pa nai, hoile bi training tu diktar ase. Aro ki kobo, moi la tu iman kiba nai, moi karne tu enai thakise, moi same normally thakise, moi karne etu training tu. Main tu moi diktar tu ene mental thakise, olop mental khan de na, mental problem khan bishi de, very hectic. IMA khan 1.5 year te training kore tu. NDA khan 3 years kore, IMA te jaina sob milai na 4.5 years tahan training kore. To tahan etu sob 4 sal ena te syllabus pura tu mohan 11 months te khotom kori try kore tu. Sob training, sob camp, sob ki ki khan physical ase, sob 11 months te khotom kore mohan. Tahan 4 sal, 5 sal loa tu. To OTA la training tu bishi hectic ase. Aro thik ase, Chennai te ase. To Chennai la winter tu Dimapur la summer ase, Dimapur la summer ase. Tate tu winter, summer nai, to moi tu junior term te moi tu summer term thakise moi tu. To summer te moi la training jaise moi tu. To etu la difficulty tu ene nakoile bi hoi jabo, etu la level te thakise koi, enai koi dibo. To routine bi apni khan ke maintain kuribo de na nade OTA khan pra to? Routine tu bishi hectic ase etu tu. Starting, ene morning pra, ene rati tak, ene rati nai koi dibe, enai thake, ene etu la hisab te thake. Hoile bi manu ke kiman training te kiman tough pra train kuro, etu hi bhal officer olabo, etu hi bhabe na mohan bi. Kiman kiman tough pra kure, training iman aram thakise koile tu etu ki faida? Training kuro ja ase, to mohan ki nijor ke poila ke bi bhal banabole ja ase mohan, poila ke bi tough banabole ja ase. To etu mentality rakhibo lage. To manu khan to thik ase, adha adha chari na jai jai, kunba khan to napare na. Hoile bi nijor ke train kuribole ja ase, to train hobole karne ja ase koile to train kuri. To Easy training kurina ki kam? Gusa time te alag, ola time te alag manu hoi kena olabo lage at least. Not only physical, hoile bi toi la koa la style, toi la mentality, sob alag tu change hona olabo lage to. Etu para manu khan bi toi ke sai kena training jai na ahishe etu kobo to. To training tu thik ase, tough thakishe. Hoi, moi tahan tu sob kora hoile moi tu ena thik ase, bhal thakishe. Hoile mohan strength 44 na thakishe ni mohan la strength, 44. To hoile mohan pass out, moi la, nai, moi la company para 44 thakishe. Hoile moi la company para pass out howa tu 37 pass out hoishe. Enia sat jon nishina tu tahan bi olai dishe tahan. To eni difficulty level tu thakishe. Hoile give up kora nai. Aro ekelogte group te kore na. Group te sob task group te mohan group te kori thake to. To ekta ekta ke motivate bishi kore mohan. To kunba napari jale bi tani de mohan, uthai de, ekelogte kore na. To unity bi bishi hike group te. To koa nishina sob etu khan chari kene pura laga training na chari. Wordi jetia uniform apni lagaishe, etu feeling tu kinka thakishe apni la? Feeling tu surely ase, khushi pabo mohan, proud tu feeling paishe. Moi ke, thik ase, moi OTA join kura time te Naga manu thaka nai, moi la senior bi. Moi pass out hobole time te moi la junior bi Naga manu bi thaka nai. To Naga manu moi hudi ase, instructor khan ke hudi ase, "Sir, tohan Naga manu thakishe na thaka nai, to ite course kura nai, to ite 3-4 years bohi thakam de," tahan koishe, "Eh, Naga manu tu aha nai ite tak bi." Na, hoile moi, thik ase, etu uniform te moi etu koi dibo, like, Naga manu khan etu hype kuri ase na, moi la etu na. Etu hype kurile eku nai. Iman hype nokuri. Moi eku dangor etu eku kora nai moi. It's nothing rocket science, moi eku kora nai. Iman pura eku nai. Moi la neighboring state mohan la sabi osor te, Manipur, Assam. Every year charta pasta, charta pasta ola ase. Tahan olabo pari ase, mohan kile naparo? Like, thik ase, guidance thik nai. Hoile guidance kuribole bi manu ase etia. Aro moi la age te bi kiman officer olaise Naga manu. Olaise toh, kurina dekhaise. Moi first nohoi etu toh. Iman hype kurile bi eku dangor nai. Aro tohan najane he ase bishi bhag toh. Nohole toh nabisare aro try bi nokore bisaribole. Etu la interest iman borta ase. Moi SSB dia pichete moi janise moi la technical entry para moi ek saal te at least 16 SSB dibo pare. 16 SSB. Army la TGC ekta ase, IMA karne. Army la etia moi jala duibar duibar dibo pare. Ek saal te duibar de. AFCAT karne dibo pare, Air Force karne, flying karne, ground karne, dui duibar dibo pare. Navy karne dibo pare, Coast Guard karne dibo pare, NCC entry dibo pare, CDS entry dibo pare. Atta ase, atta te duibar duibar koise moi at least 16 times saal te dibo pare SSB. Iman tak dibo pare. Moi etu jani thaka nai moi. Manu nokoi, tu jani thaka nai. Aro moi bi ene bisari saise, thik ase. Bisari saise, kote kote aro janise, manu khan logote kotha koina. Moi first SSB jam de tate manu khan ke mile, tahan para koi. Tate para mili mili kena ahala ase. Tu moi bi bahar ja piche jani ase. Like, ekta mon ke bon kori rakhina ase, Naga manu khan, like, bahar nabhabe, they don't think out of the box. Sob manu kunba ke hudibo, "Ki kuri ase?" "Graduate hoina boha ase na." "Ki kuri ase?" "Ene boha ase." "Ki kuri ase?" "Exam di ase." "Ki exam di ase?" Tinta exam hi ase tahan logote. NSSB, NPSC aru UPSC ekla ase. Etu ekla ase. Sob manu etu try kore naki. Kun ki kuro? Nijor la subject ki khushi pai sabi na. Kote pale sob manu alag alag interest toh iman borta exam ase. Bahar olai na try kuri na. Bishi opportunity ase. Aro sob manu SSB try kuri, sob manu etu NSSB try kuri ase, sob manu UPSC try, sob manu NPSC try. Etu try kure. Kiman saal try kure? 4-5 saal try kure. Sob manu iman motivate thaka khan 4-5 saal try kure. Motivate nathaka khan duibar tinbar exam di kena hoise. Josh down hoi jai. Eku nakurina bohi jai. Aro 4-5 saal di kena josh thaka manu khan bi 4-5 saal di kena josh down tu hoi jai. Aro dangor hoi jai, saal tu dangor hoi jai. To alag khan bi dibo napari jai. To bisaribi na, nabisarile kina research kuri na olop tu nijor la subject ki interest ase, etu la hisab te para jai na. Aro eku kam nakurina boha manu khan bi same hi ase, business kuro koi. Ki kuri ase? Business kuri ase. Business kuro, dukan ekta khulibo, 2 saal, hardly 1 year bi dukan nakhulibo, and loss kha ase, bon kuri dibo. To ki bhabe dukan khuli na sob banai kena tola ekbar kini bhabe naki? Itya dukan dangor dangor khan ki bhabe? Tahan ki 2 sal tak tu loss jabo tu, customer bana ase, loss jabo. Business start up kure, loss tu jabole ase starting te. Hoile bi nutun customer bana shuru hoi jabo, manu khan aha shuru hoi jabo, aste aste uthibo tu. Ekbar dangor hobo mon jai sob manu. Itu tu ene dikhi ase moi, moi la age khan tu mohan tu bishi young ase, itu kobole bi. Hoile bi iman young la hisab te moi bi dikhi ase koile tu tohan kina na dikhe? Itu kobo mon jai, dangor dangor manu khan ase, sal iman dangor dangor hoina ase. Tohan Nagaland tu moi ki bishi tohan dikhi na ase. Moi tu bishi bhag tu bahar te thakishe. Hoile bi Nagaland tu tohan bishi dikhi ase. Tohan dikhi dikhi na bi change kurina pare naki? Moi bi dikhi ase koile tohan bi dikhi ase. To ene moi kunba khan tu bishi appreciate kuribo mon jai. Dukan khan tai iman purina thakile bi dukan khan khule, chutu chutu dukan hoile khule. Aru 2-3 sal te ene difference dikhi jai. Tahan la development, tahan la kina earn kura shuru hoi jai, ene dikhi jai. Chutu dukan para start hoi jai. Moi ene dikhe mohan etu khan bi, because dada khan ase bishi mohan la bosti khan te bi, tahan bi ase. Chutu dukan ekta khulibo, pura likha tu, pura likha piche te dukan khule. Ase nijor la footstep bana shuru ta nijor karne. To give up nokuri na, dukan tu ekbar dukan khuli na sob ahi jabole tu nahi to. Advertisement bi iman tu naparo to. To ene aste aste para manu ahi thakibo, make your regular customers, regular, aro kiman bhal manu ahibo, kiman bhal manu ki ahibo, customer khan ke kiman bhal para khota koina, kiman bhal para khota ko, manu bi aro wapas ahibo to. Dukan khulise koina iman phutani para saman ahibole lua khan bi iman phutani hoi jai. Dukan ase koina. Koa nishina aro uniform te apni proud to feel kurise, but what are the responsibilities that you are going to handle? Itu hi bishi important, ami bi etia janibo karne excited ase, to ekbar apni share kuribo pare. Responsibilities tu itu tu kobo na, itu tu bishi dikdar ase. Moi jala ja, moi first time ja ase. Thik ase, moi kote position tu kobo naparo, like, nakobole bi etu tu kina kobo moi, responsibility thik ase, moi kibi, moi sobse chutu thakibo. Etu hi janibo. Moi command kurila manu khan sob moi ke dangor hobo. Aro bishi bhag tu moi ke dangor thakibo. Aro kunba khan tu moi la sal ke bi bishi tahan army te serve kuri thaka manu bi thakibo. To thik ase, Isor ase moi ke modot kurila. To Isor ke mango moi ke etu takot dibole, tahan ke khota koi dibole, moi ke khota koi dibole, kina relation banabole, etu tu Isor la opor te ase, etu tu Isor para help kuri dibo. Aro Isor para moi ke kiman tak loi kena aise, Isor ase, etu bi aram se pari jabo koina moi jani ase. Any hint? Kote any hint dibi, ekdum clearly nakobo parile bi hint tu dishile bi ami khan la manu khan bi buji jabo, tai tu ite thakibo nishina ase niki? In and around hint. Opor te ase. Aro koa nishina, army life bi etia Vihok la bosti te bi ahibo. You have been, ete jonom wala ase, apni laga etu bosti te. To tell us something about this village. This village. First of all, etu bosti la ekta bhal. Moi ekta, like, bishi khushi pa. Aro alag manu, bosti manu khan bi sai kena etu, like, mohan la bosti etu sai kena khushi pai. Aro etu lage tahan bi, hoile tahan lote nathake bishi bhag. Etu tu mohan la duita he GB. Bishi bhal ase. Matlab, they are very down to earth. Tai jon chutu chutu bacha khan lote bi, eki lote bi, sob ke ekta rakhe, like, youth khan ke na. Youth, mohan la youth te ena unity thaka to main reason to tai jon karne ase. Mohan kiba ekta jabole ase, fund nai, hos nai, moi jon kori dibo, mohan kori dibo, tai jon ena ase hodai. They spend lakhs of money. Tahan bi family ase, family sabole to ase. Hoile tahan kitia bi no nakoi. Matlab, mohan la youth khan para kiba ekta bhal kam kuribole ase koise koile to, tahan kitia bi no nakoi. They are always ready to accept anything. Etu karne I've seen, moi bacha time te etia grow kurina ase, etia brought up hoise. Te moi tu ene dikhe, alag bosti manu khan bi etu lagi thake tahan, mohan ke koi thake. Aro mohan, thik ase, our village, mohan la bosti manu khan tu football te bishi khushi pai. Football bishi khushi pai to, mohan la gaonbura khan para to football karne mohan kote kote tournament jai. Everyone be knowing, bishi manu khan football khela manu sob VFC koina, Vihok Football Club koina etu koi thake. Aro tournaments khan bi jiti kena ase, mohan bi olop tu na, like, iman manu khan nishina dangor dangor shine kurina jita nai hoile, mohan bi ene kiman para tak, aro sob etu kiman ja ase, kiman aha ase, gari kiman, sob etu gaonbura para kore. Etu tu na dikhai, tahan piche te bohi hoile bi mohan la poisa nai tate olop bi. Sob gaonbura para kure piche para. To etu mohan la bosti te ekta bhal to gaonbura khan karne na etu uthi ase. Mohan la prayer warriors khan prarthana kura, etu church khan te tahan every day pray kure bosti manu karne. If, like, moi etu koa ase, moi yate ase na, moi around 7, 8 o'clock evening te church cross kuri, you know. Every time, family bi nohoi. This year, tahan church prayer warriors khan, they, tahan bi family ase toh. Hoile every day they come, pastor khan sob ahi kena, every day they pray for this village. Etu karne blessing tu mohan uthabo pari ase. And till now, itya tak bi, to evening 7 o'clock, 8 o'clock enare jabi church te. Every time they will be praying. To tahan ena pray kuri ase koile to Isor to kine kiba nokoro. Isor to kile accept nokoro. To tahan la blessing hi pa ase. To mohan la opor khan thik ase. Moi tu ko. Opor khan thik ase, tane mohan niche khan tu aram para boha ase. Etu ko moi bosti la etu khushi pai moi. Uniform laga tu apni ekta responsibilities la opor te bi koise, and then again, you will be serving the nation specially. Etu uniform la piche te a guy is from Nagaland, Naga manu ekta ase, Naga chokra ekta hi ase, young chokra. To how he is going to utilize that responsibility to at least ete laga chokra khan nohoile bi ete laga manu khan ke bi serve kurine ekta way pra age loi jabo para laga bhabna tu ki rakhi ase apni? Moi ways and means tu bahut ase, like, bishi ase. Like, moi la dimag ki bhabi ase, bishi bhabi ase moi bi itya tak tu. Naga manu khan karne, like, ena kuro moi jana koise. Hoile time ase, man. Moi itya ekbar jai kile moi ek saal piche te wapas ahibole nohoi. Ek saal tak tu moi tu piche wapas ahibole nohoi. I know, busy ase, busy thakibo. Aru as a young officer jaise koile unit te bishi kam thakibo moi la. To moi ek saal tak to moi leave bi dibo pare, na dibo pare, hoile moi lobole bi nalage. Like, nolobo lage. Moi kiman leave lobo, moi la nijor karne loss ase, itya hikabole la time ase moi itya. To moi ahibole bi naparibo pare, hoile contact to hodai thakibo. Aru yate armies khan man ase. And they are always ready to help. Not join in army, army join kuro karne bi nohoi, alag kam karne bi tahan job khan ki kuribo jaile, why spend your money when they are ready to help? Ete 7 Assam Rifle moi ke help kura nishina. Why spend your money? Moi bi bahar jai na Delhi te moi bi coaching lobole try kuro bhabi dena poisa bi kiman waste kurise. Eko hua nai. Yate para tahan sir lote khota ko ka, itu para bishi hikise moi. Aru moi itu para jai na exam dise. Free of cost te jai na ase. To tahan moi ye, like, I might not come personally and help you, but I'll at least guide koribo paro, itu manu ke itu ke help kori di, itu manu itu help kori di. At least I can tell someone. Moi bi moi la para tak, thik ase, moi bi itya officer ena ase, moi manu kiman ke jane, iman ke bi najane to. Aste aste hi janibo, time lobo moi janibole. Hoile bi, itya tak tu moi kiman ki koribo paro, moi bi at least try kuro, ta modot kuribole. Aro moi tahan nishina army te ase, to army manu khan iman help kuro ready ase tahan. Te tahan bi koi thake. Moi ke bi contact kuri thake. Like, kun help lagi ase na, kun ena puro mon jai ase, kun exam ena kuri dibo mon jai ase, ahibi. Not only for officers khan banabole, tahan army jawan karne apply kuro mon jai ase na, etu khan bi ase sob, Agniveer bi ahina ase. Apply kuro mon jai khan sob contact kuribo paro. Like, tahan kiman kiman hoile ahile bi tahan help kuribole ready te ase. To ene contact kuri. Aro moi la plans bi ase hoile bi, like, I can't tell because moi koi kena kuro napara to bishi diktar ase. Na, to nakoi bhal ase. Moi piche te bi try kuro moi nijor. To ene nakoi bhal hobo, moi bishi time lobo wapas ahibole karne. Mane ko. Okay, koa nishina aro apni bi part jabole ase aro you will be not coming back. Bishi lamba bi apni hikibole bi ase koa ase. To koa nishina, if you get a chance to come back into the state, what will be your first steps for this state of Nagaland? Thik ase, manu khan ke uthabole bi, help kuribole bi main ase hoile bi, age tu biya tu rukhabo lage etu bhabi ase. Thik ase, moi hunise ajikali tu drug tu olop komti hoise koise. Kile ase etu bi hunise moi. Flower ase koise mohan jaga te. Hoi. Moi hunia tu Manipur karne, Manipur le tu kiba howa karne dam tu triple loi kena four times uthi jaise koise to. To manu khan nakha hoise koise. Nakha hoise nohoi kena rehab te ja ase, rehab te jaga nathaka hoise koise. Etu time hoise koise. Hoile moi la first etu rukhabole thakise. Matlab, moi la dimag te poila bhabi thaka tu. Aru not focusing on manu ke kina ki kuro, etu kam dibo, etu kam dibo, ena eku nai moi la dimag te. First, manu ke hi change kuro etu bhabi ase. Like, manu la adat hi change kuro etu bhabi thakise moi. Ahi kena yate na, if I come here, manu la adat khan, tan ajikali ki bhabe na, tan bhabe life bishi easy ase bhabe. Etu life olop tan ke hosa la reality dekhabo mon jai tan ke. Tan bahar jana sai sabi na, kiman struggle kore. Etu outside world iman cruel ase tan tu. Bishi harsh ase. Iman selfish ase sob. Etu selfish dimag tu na, bukhibo lage tohan bi. Nijor karne bi bhabibo lage. Sati sati nohoi na na. Nijor la life, nijor life bhobole ase to. Etu khan hikabo mon jai thakise moi. To koa nishina aro kunba join kuribole youngsters if motivate hoi na ase nohole bi mon te rakhi na thake. Maximum time to ami khan la state te ami khan express nokore mohan ki hobole mon ase hoile bi tahan army te interested ase koile to kinka kurina age jabo pare aro army la bitor te bi kinka kinka categorize kurina rakhi na ase, kuntu field te kuntu ase, ekbar apni segregate kuribo paribo ami khan. Moi, thik ase, moi bi iman tak tu najane, hoile bi, thik ase, below class 10 ena khan tu manu khan ahe na, below class 10 khan tu takhan etu soldiers karne try kuribo thik ase. Hoile soldiers te tu recruitment ahi thake. To etu khan bi help kuribo paribo. Kun class 8, 9, 10 khan purina ase, etu khan tak bi help kuribo paribo. Aru soldiers te bi na, to bishi handsome of amount of money to pai thake. Family aru support kuribo paribo. Aru jani ase kun kun soldiers, ki ko serve kuri ase, tahan la family khan tu enia dikhibo pare, ki para ki te jai ase, tahan bi hobo pare aram para. Aru iman diktar bi nohoi. Like, thik ase, diktar tu ase, sob te diktar ase, diktar nakoile kina pabo? Hoile bi etu khan la category alag ase. Aru class 11, 12, 12 piche te you can give NDA exam. NDA exam, tahan 16 and a half years para 19 years tak dibo pare, I guess. Okay, yes, I guess, yeah. To NDA exam dibo to. NDA is before graduation. To graduation, to NDA clear kurise koile to SSB khan jabo. NDA paper bi iman tough nohoi. Moi bi di saise, moi iman, moi poila pura nai, to moi clear kura nai. Nohole moi etu opor jabse moi jana to NDA is the easiest officer entry. Matlab, clear kurile paper. SSB to alag kotha ase. NDA paper clear kura piche te SSB de. SSB is different case. Hoile bi NDA paper clear kura to one of the easiest exam to enter officers, army officer hobole. Moi etu realize kurise. Etu kina realize kura to moi OTA join kurise. OTA join kurina sob manu hudie, kote para sati khan sob hudise, like, moi Sainik School te purise, tahan koi, "Hoi, moi bi ena ena thakise, moi ena thakise," hudie. To tahan koise, "Toi NDA exam dia nai naki?" Koise moi, "Moi iman confident hoise, moi NDA exam duibar dise, duibar bi fail hoise," ena koise. To moi la sati khan moi hudise, "To tahan kina thakise, NDA exam dia nai?" Koise, "Pas bar pass hoise hoile bi SSB te olai jaise ho. Moi chhe bar pass hoise hoile SSB te olai jaise ho. Moi tin bar, chhe tin bar pass hoise hoile bi SSB." Paper tu iman aram para clear kurise tahan sob. Etu moi janise, paper tu iman hard tu nohoi. Moi ani pura nohoi. Etu ase. To NDA paper tu easy ase. Aru clear kuribo paribo. Cut off mark bi olop janibo lage, kina attempt kuribo lage. Kintu negative marking khan bi ase. Aru cut off marking khan na olop jani jani na aim kuribo lage. To NDA paper tu class 12 piche tu etu ase. To tahan NDA dibo, SSB pass hobo, etu piche te merit list te olabo, merit list te piche te NDA jabo. NDA te 3 years. NDA te 3 years bobo to, 3 years bobo to etu tu graduation kuri ase. To 3 years tate NDA te train kuro to ye. So, toi join kurila din para toi poisa pass hoi jabo. You'll be getting money. Salary pai thakibo. Aru NDA la salary bi etia government job khan jai na pass na. Etu ke bishi pai thakibo. Moi na kobo hoile bi ena ase. Iman high post nohoi hoile bi chutu post khan na government job khan pa khan. Etu khan ke bishi pa ase tahan. Class 12 pass hoi na first NDA te join kore, monthly pai thakibo tahan, tankha pabo. To NDA te 3 years bobo tahan. Ese NDA khotom hoise te IMA te jai na one and half year, 1 year ase ni, 1 year aru course jabo training. Etu piche te they will be lieutenant hobo tahan. Etu ekta entry ase. Aru alag tu after graduation. To after graduation bi bishi entry ase. To BA purishe, to etu khan ki khan purishe koile to you can go for non-tech CDS, CDS paper clear kurina SSB karne jabo paro. Aro AFCAT khan bi dibo paro, Air Force khan karne. Ena bishi ase. Ene research kurina pari jabo. Aro NCC, Naga manu khan NCC eman khushi pai. Sob manu NCC, moi video sai thake Naga manu khan NCC dress lagai na. Khali dress lagai ase na, eku hiki ase na, moi etu jane moi. Tohan eku hiki ase koile to, tohan jani thakibo NCC entry ase koina. NCC entry jana dibo paro tohan. C certificate loi libi. Aro jana SSB di thabo. C certificate paise koile ki ase? Easy hoise. You can just go and give appear SSB. SSB direct appear kuribo paro. Apply kuri SSB apply kuri thake. Mola sathi khan, mola North East manu khan, this time mola de commission khan tu Mizo manu ekta, Manipur duita. Tahan tinjon tu NCC entry thakishe. Aro ekta Manipur ekta tu CDS entry thakishe. Tahan sob alag alag entry paishe. Moi tu technical entry thakishe. To tahan bi dibo paro. Etu non technical khan. Aro medical khan bi dibo paro. Medical kun MBBS puri ase. Etia recently pass olai na ase na Air Force te. Tai bi Flying Lieutenant Obed Nimai. Tai bi MBBS puri na dia la ase. Tala alag ase, medical la tai alag ase. Aro moi technical. Technical la moi la side para, aro technical te bi, technical sabse bishi ase kone ki entry. Technical bishi dibo paro. Aro only cut off mark lage. Thik ase, toi engineering olop bhal puri loi. To ekta percentage thake. Iman percentage to cut off mark thake. Etu percentage punchi gole to etu SSB dibo paro. Ena ase. To cut off mark bi olop sai kena puri. Iman kiba bi nohoi. Cut off mark bi high nohoi de, komti ase. Bishi komti ase. To etu entry ase. Graduation piche te toi ki stream jai na, etu side phala bi sob entry ase. Toi ki ki purile bi, toi army join kurile bi, army te bi field bishi ase. Matlab moi engineering. To moi etia to engineering te jai ase, to Bombay Sappers, Madras Sappers, engineers khan ke Sappers khan mate mohan na. To Bengal Sappers etu khan ase. Toi by chance toi food khan la ki khan purishe koile to ASC, Army Service Corps, army te jaina mess khan te head khan, catering officer khan kuribo paro, ena khan na alag alag ase. Toi olop ki ko finance khan te na ki khan kam kuri ase, Army Ordnance Corps, AOC koina na, Army Ordnance te jabo paro, ena ase, alag alag ase. To infantry te hoile bi artillery, armored, alag alag bishi ase army te to. Sabi iman 250 manu, 250 manu commission hoise. Hoile bi iman 250 te bi ekta bi mohan osor te ekelog te posting howa nai. Aro moi la opor senior khan bi ekelog te posting howa nai. To manu sai kiman spread hoina ase. Officers to bishi lagi ase army te bi. Hoile tahan kun capable ase etu hi loi. Seat kiman ase etu cover kurina kun capable ase etu hi loi. To moi North East manu la ekta, North East manu khan la ekta dikha to try kura manu khan tu na, bishi bhag tu pass hoi jai. Aro ek bar fail hoise koile tu, ek bar fail hoise koile tu, moi dikhise, dui bar, tin bar fail hoi kena manu give up hoi jai. Moi third attempt para olaise. Ki jane moi kiman lamba jabole thakise. Hoile moi third attempt te pass hoise. Moi la batchmate khan, sathi khan la moi ko. Kunba khan 22 attempts, 23 attempts. Iman tak, they didn't give up. Like, kiman bar try kuro, tahan tu hiki ase. Chotu motu chotu, first time jaise screen out hoise. Char bar, pas bar screen out, first day para out hoise. Interview la first day para, char bar, pas bar. Etu se, char bar, pas bar piche de, first day la clear kura ase tahan. Etu de conference out, conference out, aro fifth day de, fifth day de fail, fail, fail ase tahan. Aro etu bi try kuri, kuri, kuri ase. 10 bar tak tu conference out de fail hobo. Aro etu se aro conference in bi hobo, merit, kiba tu merit out, merit out, merit out, ena suru hoi jabo. Tahan ena, ena, ena kurina ahe tahan tu. Iman bar di kena practice kurina. To sal bi mohan ke bishi dangor rakhe. Kila 27 years tak dibo pare etu age. To tahan tu iman try kurise. To tahan la etu interest tu, etu mohan bi thakibo lage etu interest. Toi ki aim kuri ase, ekbar etu ekla focus kurina ekbar jai sabi na. Not etu, etu, etu sob ke try kuro mon nai na nokore na. Ki interest ase, ekbar ekta ekla focus kurina jabi. Pari jabo tahan bi. Okay. Apni ki bishi hudise, homoi bi bishi luise, aro koa nishina officer ekjon ase, to time bi bishi apni hisab te rakhe. To moi ye etu, apni ki de commission hoise, aro ki rank de designation apni ki ase, ami hala janta ke apni la mukh para hi moi ekbar janibole mon ase. Moi Lieutenant Hinoto Kakshe Yepthomi. Moi la engineers, moi engineers te ase to, 104 Engineer Regiment. Aro moi Bombay Sappers, Bombay Sappers te ase. To Shepherds tinta thake, to moi Bombay Shepherds te ase moi. Etu mane kobo, etu na. Thank you, Mister Henuto. Thank you very much. Apni la homoi bi apni enka dishe aro it was nice and fabulous interacting with you. Aro we are also proud. Aro bishi khushi ase that you have been commissioned. Aro officer ekta olai na ase. Aro especially Vihokhu village aro Nagaland laga chupra ekjon olai na ase. Congratulations once again. Thank you very much. Viewers, etia ami khan Henuto Kakishe Yepthomi logote kotha kurishe aro ami khan la ekjon Naga chukra kun officer hoi kena olaishe. Apni khan sob kotha toh kuri thakishe social media te, hoilebi aji personally ki tai ke interact kurishe aro tai laga kinka ki thakishe journey aro officer la life kinka thakishe, tai la OT te training kinka thakishe aro age te kinka tai ki bhabna rakhi ase etu la opor te bi tai jankari di dishe. Enka news aro update pai thakile sai TV Nagaland TV, moi reporter Musarraf Ali with my video journalist Tovi Aimi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.